Hola amigos, hoy vamos a realizar un tutorial de cómo reparar nuestras cañas. Pues resulta que esta caña se nos ha partido por aquí, como si dijéramos por este trozo, se nos ha perdido la punta y esta otra caña hemos perdido la porcelana. Y nada, vamos a proceder a sustituir esta punta y esta punta. Como me hacían falta las dos puntas, una para cada caña, hemos ido a Salopesca y las hemos comprado. Para la realización de esta reparación necesitaremos las dos puntas de caña que hemos comprado, unos alicates, una lija, un poco de pegamento y un cúter. Bueno, pues vamos a reparar la primera anilla, que es la más difícil. Vamos a sustituir esta anilla y vamos a poner esta. Entonces la caña se nos va a quedar un poquito más corta y va a tener más acción de pesca. Para realizar esto vamos a proceder a cortar el barniz que lleva por aquí encima, y esto, cuando ponen las anillas, es un hilo que le van dando vueltas y luego lo barnizan encima. Pues lo que nosotros vamos a hacer es, sin romper el carbono, cortar el barniz y el hilo. Procedemos a cortarlo. Lo vamos haciendo muy suave para no dañar el carbono, como hemos dicho antes. Como podéis apreciar, ¿veis cómo sale la anilla? Esta anilla la podemos guardar para poner en otra caña o para lo que queramos. Continuamos limpiando los restos. Aquí podéis ver que quedan más restos. Continuamos limpiando los restos. Una vez que hemos limpiado, que hemos quitado todo el barniz, vamos a lijarlo un poco por si queda un poco de barniz. Lo lijaremos un poco. Y aquí, en esta punta, que es, no sé si podéis apreciar qué es lo que se ha partido, la forma que tiene, pues vamos a intentar con el cúter y con la lija dejarlo un poco redondo. No sé si se apreciará en el vídeo porque la punta es tan fina. Lo igualamos y lo lijamos. Lo lijamos en cuadrado para poder que se nos quede completamente recto. Y ahora vamos a lijar un poco para aquí para que se quede más rugoso para la hora de poner la punta, que coja mejor. Bueno, pues después de tener todo esto lijado y ir a poner la pieza, me ha surgido un pequeño problema, y es que la pieza es un pelín grande para lo que es la caña. ¿Por qué? Porque se había partido la caña y esta pieza es para otra caña y otra punta. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Lo vamos a hacer de la siguiente manera. Lo vamos a reforzar con un poco de pegamento, le vamos a reforzar aquí y lo pegaremos con silicona. Vamos a proceder a reforzarlo. Vale, pues nada, suelo abrir el bote de pegamento porque no me gusta que se derrame el superglue. Y vamos a mojar solo lo que es un poco la punta. Vale, ya está. Hemos mojado un poco la punta, es con el fin de reforzar un poco la punta, como estaba rota y está esquebrajada por aquí, aunque la hayamos lijado, para que no siga abriendo lo que es el carbono. Dejamos que se seque. Vale, pues nada, ya nos ha secado el pegamento y vamos a proceder a aplicarle silicona. Aplicamos silicona generosamente en la punta para que el sobrante salga por detrás y así pueda cubrir el agujero que era más grande. El agujero de la puntera, que era más grande que lo que era la caña. Aplicamos silicona
Y ponemos la puntera. Ponemos la puntera y con nada más que ponemos la puntera, yo la voy enrollando para que se vaya introduciendo bien la silicona. Conforme ponemos la silicona, la tenemos que alinear. La alineamos. Como podéis apreciar, se ven todas las anillas alineadas perfectamente. Esto tenemos que hacerlo casi que a ojo. Continuamos. Ya tenemos la puntera colocada y hemos limpiado el sobrante el exceso de silicona. Como soy un poco maniático, le voy a poner otro poco aquí para que reforzar la punta. Para reforzar la punta y que quede mejor. Esto con barniz quedaría especial. Le ponemos otro poquito de silicona y con el dedo la vamos a extender. La extendemos con el dedo y nos quedaría de esta manera. Ya lo tendríamos puesta la puntera y extendido un poquito de silicona aquí. También nos ayuda al tener aquí un poco de silicona que no le entre humedad a la puntera y se nos pueda oxidar fácilmente. Tenemos nuestra primera caña de carbono reparada. Procedemos a hacer la reparación de nuestra segunda caña, que lo que tiene perdido o lo que ha perdido es la porcelana. Ha perdido la porcelana de aquí de la punta y claro, cuando sale el hilo va rozando. Vamos a sustituir esto y a ponerle esta pieza. Esto es más sencillo que la reparación de antes. Simplemente tenemos que ayudarnos de unos alicates y de un mechero o un soldador o algo, un decapador o algo que podamos calentar, derretir la silicona que hay dentro y extraer la punta. Vamos a proceder a calentarla. La sujetamos con unos alicates y la calentamos. Y separamos la pieza. Una vez que tenemos separada la pieza, hacemos igual que antes. Lijamos la punta. Para que se quede rugosa y se nos pegue mejor. Una vez que lo tenemos lijado, vamos a ponerle pegamento. Hay quien le gusta ponerle silicona, pero a mí me gusta ponerle pegamento. Queda bastante más fuerte. Vamos a impregnar bien lo que es el tubo de dentro con los tites hasta que salga por atrás, como podéis apreciar. Y una vez que sale por atrás, le echaremos a la punta de la caña. Hay que ser generosos, que sobren los tites. Ponemos la punta y rápidamente la alineamos a su sitio. La alineamos igual que hemos alineado la otra, como podéis apreciar. Todas las anillas están perfectamente alineadas y nada, nuestra caña está reparada. Bueno, pues como podéis observar, ya tenemos nuestra caña completamente reparada, esta punta y la otra punta. Y muy bien, si os gustan mis vídeos, darle al like, suscribiros y muchas gracias por ver mis vídeos hasta el final. Recuerda, Surcasting Play, dale al play.